uSoyama Peter, uInganathi Gweva, uSam Hlemamase baseNelson Mandela Bay bazalwe sele ngasekho utata uNelson Mandela, kodwa bathi banolwazi ngaye. I know him. He was a president and he was a president for 27 years. I just know him like that. I like that he fighted for us to get freedom. Ngamazwi kaMadiba, abantwana basesona sixhobo sibalulekileyo kwisizwe. Ukuze ixabiso labo libonakale, kufuneka bafumane uthando nemfundo. I grow up, I want to be a lawyer, to fight for people. I want to be a scientist. I want to be a doctor. I want to be an actress in different countries. La mantombazana ngaphantsi kweminyaka 11 ubudala abuyele esikolweni namhlanje emva kweholide ukuze akwazi ukufezekisa amaphupha awo. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzandile Bhokhwana.